on me. There's a roof up above me. There's food on my table and shoes on my wheels. You gave me your love, Lord, and the fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Hey! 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 Have a good place to sleep. Have a good place to sleep. And the food on my table. And shoes on my feet. Oh, you gave me your love, Lord. And the fine family. Oh, Mudimu. Hey! Hey! Woo! Blessings. Oh, yes, my God. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, that's a roof up above me, Lord. I've got a good place to sleep in that day. There's food on my table. Oh, you gave me. Yes, man. And the fine family. You, Lord, for your blessings. Oh, yes. For your blessings. For your blessings on me. Oh, yes, my Lord. Above me. And a good place to sleep. Oh, Morena, that's food on my table, and shoes. Oh, yeah, you gave me your love, Lord, and the fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Oh, momamedi a ratehang. Oh, momamedi e motle. O tshojalo mina thoko. Ha bina o seng hona. O re morena ke a o leboha. O re morena ke a o leboha. O re ke leboha ka ntlo eo o mphileng yona. Ke leboha ka bana ba o mphileng bona. O re ke a leboha ka jeno ke kgona le o rwala dieta. O re ke a leboha ka jeno ke kgona le o apara. O re ke a leboha ka jeno ke kgona le o tsheha ka baka la se wena ntate o mphileng sona. O re thank you, Lord, for your blessings. Hona le ba bang ha ba kgone le hore ba lebohe ditlhonolofatso tse Modimo a ba fang tsona. While the world looks upon me as I struggle alone, and they say I have nothing, Yes. but they are so wrong. In my heart, Yes. I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof. It's a roof Up above me. I have a good place To sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Oh, motemotle, itute ho leboha. Oh, ngwaneso itute ho leboha. Itute ho leboha. Itute ho leboha. Thank you, Lord, for your blessings on me. Why?
Umametsele nana ula makhulong a matala ke sonta beking. Flora Maine ke a bona. Wena Philemon Singa ke a bona. Wena Bojalo Khan ke a bona. Fixo Motsweneng dumela. A Charlie Motaunga. Umametsele nana ulena jwalo le shebile ho maranrang. Ki ile ka le ka makhobontiti. Hore ke mpeke le lahlele official lesedi motho motle ka ithuta. Moshane sokwano mona o santsana le lapeng modimo mohlonono faditse ka ngwana moshemane ka dipunga di tompo tsa ngwana moshemane boy buya re mo leboisa ka nnete re o leboisa monna pantse boya wena Emily ke o bona mankosana moyeye dumela ke na le wena o sengwana tebo gohle monna ranto ke o bona bosisi be Joyce Chide Donald Putin Veronica Motawa wena Dora Magashule dumela Lisa Mkhweba ke na le wena Seboka Kopunga ke a bona Hlebetha Abthekiso wena ngwaneso kwano Shita Chipa wena Khatebe Melusi Feleng wa Motaunga le wena Mpaye Eunice Mofolo Taki Letua Neo Sepapatia Atisa Masita Letsatsing lena hona le mo ke batlang ho ya teng ke o kupile ka re tšhentšha tikiti e salo tsama ka yona e fedile tšhentšha tikiti COVID-19 e batla o tšhentše ka tsela yo no go hata ka yona o tšhentše ka tsela o no wetsa dintho ka yona o tšhentše ka tsela o no go sebetsa ka tšhentšha tikiti Abonto ditse tiketinyane ngwaneso ba tla o theola training ena ya bophelo training ya bophelo e ke ya tsamaya le wena training ya bophelo e tle o theola training ya bophelo e tle o lahla fatshe training ya bophelo bese ya bophelo e tle o theola no tsamaya ka tikete e fedileng tsama o lo le ka o kena sefofaneng ka tikete e fetseng o tlo bone mohlolo e ya fela be ya mafofane mo o fihle ka tikete ya gale o tlo bone mohlolo e ya beseng ka tikete ya gale o tlo bone mohlolo ya training ka tikiti ya khalo o tlo bona mohlolo ya mo re kwanteng ka vouchera e fedileng o tlo bona mohlolo ja dijo tse seng di fedile tikiti ya tsona e se re ho fedile dijo tsena di expireile o tlo bona mohlolo hey wena ka tikiti ya khale o mochemotle metsotso ya ka e ka be mashoma mabedi hona jwale pele ho ram ya leshome ke tlo tsamalenta telefu Maine moruti Maine re tlo palama koloi ena re tlo ipalama tšhentšha tikete ka jeno re batla o tšhentše tikete ya hawa empa re na le molaetsa o mmatlampere o tshwaretseng ona e tla ra o gitla metsotso e leshome le metso e supileng ka morao ra leshome ebe Maine o bua ka letsatsi lena a ba bue ka kgwedi ena re tla utlwa hore na o tla ba re wena o ske wa tsamaya o tlo utlwa ha moya o halalelang o fa Maine ditaba ka jeno a kontumelle ke mabenkeleng ha ke khutla mabenkeleng ke tsebe o tla kena tabeng tse kgolo nkinele matso metsing ngwaneso ke ntse ke le teng ke ile ka leka tsela ya ka hore ke be le wena mona ho official Lesedi FM re ke mabenkeleng hona jwale ha ke khutla mabenkeleng ke kopa o tsamaya ya itabe ke itshwereng ha ke khutla mo ai ka o feta o tla ikutlwa ha ke batlo re le hanyane fela yo fete tabaina hey ho ketswe networking e tlhomempele kwano Afrika Borwa ka tefello ka tlase ho 10 rand we're good together reka MTN ska wara starter pack ka 9.99 fela o tla fumana 250 megs anytime data 250 megs social pack 250 MTN to MTN minutes the SMS 250 moho le 1 gig ayoba bundle mahala nako le nako ha o reach ka 30 rand ka pa o feta mo iphumanele yona hona jwale mabenkeleng a Pepcell le Pep Home na ka bophara everywhere you go MTN hona le dipehelo
lefatshe lena le fetofetohang na ga go molemo re o fetole mekgwa ya hao mabapi le tsa ditšhelete jalo ka o tšhentšhela go Nedbank Pay as you use account o lefelle fela seo se sebedisang o kgone go boloka le o swipa waya godima moo o fiwa gold check card ya mahala yeo o itlisetswa mo o dulang ipulele account o bolokehile lapeng la hao ka Nedbank Money App #Let's Change Money Habits. Nedbank e mofani wa tshebeletso tsa ditšhelete le dikadimo ya ngodisitsweng semolao go na le dipehelo. See money differently. Nedbank. Mamela mamedisisa Right. o ke modumo wa letshogo foko le ho theolwa seriti tlhekefetso ya bona e hlotha batho seriti le mantswe ya bona a re etseng gore mantswe ya rona a utlwahale mme re fedise tlhekefetso ya bong mmogo letsetsa 0800 150 150 bakeng sa thuso le tshehetso molaetsa ona o tlisitswa ke Spar. No. Oh, motho motle. Oh, ngwaneso moreneng. Ngwana mme o ke tsamang le ena ka jeno. A kobele nna hle. Leeto lena e be leeto la ka. E be leeto la hao. Ha! A tshwalo the big M. A ro morati yang thatanga. Momamedie ke a tseba jalo ka ke bua le wena o seng hona mohlomong o ka hara setsokotsane se itseng mohlomong o ka hara sefefo se itseng o iphumana o le ka hare ho sefefo e re kokope ha o iphumana o le ka hare ho sefefo difefo tse ding ha di tle ka ntho tse mpe ka nako tsohle tse ding ha di tla ho wena di tla ka botle tse ding ha di tla wena difefo di re ho wena fetoa tjhentjha tikiti sena sefefo se leng teng hona jwale sena sefefo se shebaneng le wena hona jwale ke sefefo se reng ho wena a tjhentjha tikiti tjhentjha sorry fefo sena se leng teng hona jwale se tlile o tla sitisa bophelo ba hao sorry se fefo sena se o tobaneng le sona hona jwale se tlo khama bophelo ba hao sorry se fefo sena se o tobaneng le sona hona jwale se tlo qeta bophelo ba hao sorry se fefo sena se tlo khaola molala di fefo tse ding ha di tla ho wena di re a tjhentjha tikiti tsaring difefo ha di tla di tlo fiela tsela ya hao di tlo fiela tsela ya hao sefefo se o leng kare ho sona sefefo sena se o shebileng se tlo fiela tsela ya hao se tlo fiela tsela ya hao wena hey Ndate moruti mahine mofokeng wa ka e motle sefefo sena jwalo ka se tlo fiela tsela ya momamedi jwalo ka se tlo fiela tsela ya motswalle wa rona ye o rena le yena wena le tlatsa le tsie ke a o bona mabophelo ke a o bona Agnes Makiti Mohale wena malefika ke tswetseng le wena Musa le wena Noko Moabelo dumela le bohang hle Khumalo Mtungwa Makoma Morena Mapaseka Pasasa kena le mang lebitso wena Shakes tohlakanyo ke a kgelwa wena pontsho mojabeng khatebe pungane mthimkholo dineho chabane wena mama ka bambino phenyo moda wena mmalethoba mmia udutse lenanong la makhulong a matala thato machia wena kabelo maduna wena Lisa Mkweba le wena ke na lona Clemi Jifani ke na le wena Rakhadi Khwadi motshweneng poloko ke na le wena hle le wena ngwana motho dineho wena Maki Renewa dumela o seng hona lenanong le matla la makhulonga wena Tshitso ka mona ka Northwest le wena Motlokwa Potso ke na le wena hle Masabata Ndlovu le wena Jainiro Morapi
sefefo sena se o tobaneng le sona, sefefo sena se o shebileng hona jwale, mamela, se tlo fiela, hela wena ka digogolo tsa kgale, se tlo fiela sefefo sena, se tlo fiela. Ko o jwetsa ntho e kgolo, sefefo sena se o tobileng hona jwale, ha se atla hampe, se batla hore wena o bue lentswe le leng. Momamedi jwale thuso hore momamedi ha ke tsebe ke bua le mang, ha ke tsebe ke bua le mang. Ka jeno sefefo sena se o leng ka hare ho sona se emetse wena ka lentswe la hao, se emetse wena hore o bue ntho e le nngwe fela, tsela di bulehe. Ngwaneso moreneng, sefefo sena se o emetse hona jwale, se batla hore o tla o ntshe lentswe le le leng. Sefefo sena jwale se o fa nako, se batla hore o ye ntweng ena ye o e lwanang, ha ele hore o tseba ditebele. Sefefo sena se batla o ye fela extra round, o salletswe ke round e le nngwe fela, bo lahla sera sena sa o fatshe. Se ka nako tsohle a sefefo se tla wena se tlatla se le bohloko. Ka jeno sefefo seo ko o fang sona, motho mo tla ntumella ke profeta, o tlo dumelle ntate moruti maine ha profeta, hore sefefo seo shebaneng le sona ke sefefo se tlo hlwekisa tsela tsa hao, ke sefefo se tlo fiela tsela tsa hao, ke sefefo se tlo suthisa meleko ka pela hao, ke sefefo se tlo suthisa dipoko ka pela hao. Ha ele hore hona le dithotsela tse o kgathatsang, ha ona le dithotsela tse o sukudisang, ha ona le dithotsela tse emeng ka pela hao, sefefo sena se tlileng hona letsatsing lena ke sefefo se tlo di suthisa. Empa hona le lentswe le leng fela le o lokelang ho le bua ntho tsa o di loke man, le leng fela ntho tsa o di loke, le leng fela ntho tsa o di loke, le leng fela dintho tsa o di loke. He monna, mamela man, mamela o ske wa nyahama, o so o fihlile mo o yang teng, o so o fihlile. He monna, ena ke round number 11, ho setse fela hore o lwane round ya o petela, round number 12, betse ka stebile o lahle motho fatshe man. Ai, woo! Oh Jesus, oh Jesus, aw suka madoda kokhala khona la ngifuna. Ay man,
fast. It's a fruit syrup. Yes. Amen. Motle jwale ke tsama le wena hle Sontaheng sena wena ngwana mme Rampeta re Thabile wena Gladness Mafaho wena Ronika Constable le wena le Peitsia le wena Luciwa Halie wa filwe ke a o bona o kene le wena Mogatla Scott Victor le wena Moleboheng Ntako Simon King dumela Sontaheng sena Esther Moshe wena Sebatho Ntoya wena Trish Mapule Matla le wena ngwana Tshedi le wena Tshepi Rakoto Makamohelo Fokase wena o Ratule Rosina Zotwa Tokwane Naomi Okacha Morake Richard ke na le wena ho seng hona le nanong le leholo la makhulong a matala ai Amotle hey ngwana tshweshe bahle Sheba ke re ho wena difefo ha di tla kana kwenngwe ha di tla a sore di tlo senya ha se tla so tobile se tlo hleka se tlo fiella se tlo tlosa diphoko se tlo tlosa dithotsela nako ngwa motswalle wa ha wa o ngala tsa o buisi ho nepahetse ha tsamaye ha sa o buisi ha sa o batle ha sa o founele ha sa ho nepahetse ha tsamaye phuma so sina mo wa kopanang teng le wena ho nepahetse senkganang senthola morwalo la senkganang senthola morwalo ko jwetsa ntho e kholo motho ha tsamaye ka wiki tseno tsa hae ha tsamaye ka sutu tseno tsa etse wa dikadimang ha tsamaye sa sina taba lo wena ha hela ngwaneswe ha tsamaye hle motlwele sefefo se a uthusa se a o hlekela wena o ntso o lla mona ka dikgapa tse senang letswai o ntso o lla mona hey motlwele sefefo se tlo uthusa wena o setse fela momamedi hore o tlo fihle mo ya nteng hore o bua lentswe le leng fela hore o etse ntho e lengwe fela momamedi elang bathong hona le momamedi e mong hona jwale ya senga le haufi le katleo ya hae ya senga le haufi le phunyeletso ya hae ya senga le haufi le hore dintho di loke empa o batla o nyama moruti maine ke a o batla ntate maine ke a o batla ke a o tsoma ha ke etsa tjena ha ke a o tsoma hle mofukeng wa ka man ho etsa ntho tse bana nna ha le la ka tsa o tseba ka mo ke phulusitsweng ka teng mamelang ha ke le jwetsa se nna ke Tebo ya binang ditaba tsena ke le ka o fa butho mane le vuthela ba re ndenzele jwale ke kene ho Tebo ha le la ka tsa o tseba ka mo ntho di leng tsa ntsamaela ka teng a ke le mamele ha ke le jwetsa ke le supisa tsela
le soupisa serela. Kamu kileng kasama. Hello. Hey, hey! Murata hubanta hata unehile bupilo. I would think I would try funkedi, but now so come on, Jesus. Yeah, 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 hey, hey. Indinhle. Yay, Batu. Hi. Hey. Hey. Hi. Sure. Amen. Sure. How about you? Hey. Ding. Earring a fun credit, someone I'm me. Yes. In treats. Yeah, what's that? How should it get car? Get a car. Get a car. Yes. Woo. Get away and that. Get it for a while. Ah! Yaiba sona ri. Yeba tu. Taho ta Sokimu wampona mo mamediking tse ke na le he. Yes, counter te mainelwa. Ere motsotsongona he mothemotle ke bona ntate moruti maine mo fokeng wa ka hle moruti maine khotso. Ntate maine sebaka ke sa ha ngwana mme a kokene ka taba tsa yehle hohobe moruti maine hohobe haholo taba di mpe di dutsi mo di ratang teng taba di mpe di a itaela mofokeng. How nyolo wa phoka ha ehle mofokeng. Amen. Le khale
empa di tlile ho matlafatsa. Woo! Sefo tse ding ha di tle ho dia. Ha! Empa di tlile ho lokisetsa phahamiso. Yes! Ntate Motaung ke nyoloha e le hore lenaneong lena ditaba di se hlile di futhumetse. Ho hobe ntate, ho hobe. Hore ka nnete ho na le disefo tseo re iphumanang re le ka hare ho tsona. Mofokeng. Empa le ha o le jwalo, tseba hore disefo tse ding Yes. di a o sebeletsa. Ao ya o sebeletsa. Mohlomong ntate Motaung hoseng ha kajeno lena Ha! re ne re tshwanetse re ke re re ho momamedi Ei! a ka o pele disefo tse ding matsoho. A tseba momamedi a ka nna re moruti Maile ha ke tsebe hore na ebe o a tseba moo ke leng hona teng. Bua phoka. Ke utlwile ntate Motaung ha o phetla buka ya Mosotho Hey! ha re senkganang senthola morwalo. Disefo tse ding ha di tla bophelong bona Oh! di batla o di shebe ka mahlong. Mme ha o di shebile ka mahlong eba wa di bolella disefo tsena hore wena sefefo hantle o listi yaka wena sefefo ehlile ke tlo kalla hodima hao. Amen, amen. Ke tlo phaphamala ka wena. Ntate Motaung e re ke o netefaletse hoseng hona Bua hle Mofokeng. hore ho na le momamedi hoja ya ska ya eba ka sefefo Yes! a ka ba sa ka fihla moo a yang teng. Le kgale. Ha! Sefo tse ding di a o kganna o bo fihle moo o yang teng. Ntate Motaung disefo tse ding di a re sebeletsa hoja ya ska ya eba ka sona re ka be re se moo re leng hona teng. Empa ditsokotsane tse ding ha di sa Ntate Motaung di a re sebeletsa. Amen. Mme ke a hopola Ntate Motaung Hey! e santsane le hona jwale tjena Woo! hore lentswe la Modimo le re bukeng ya dipesaleme tsa lekgolo le nang le metso e supileng ha o ka wa ya temaneng ya 20 a nang le metso e 8 wa emisa temaneng ya 29 Psalm 117. 107 107. verse 28 Verse 28. ke mametse podilo lena ha le ntse le sisinya tlasa rona mona Bathong. hore ho na le ditshwetso tse ding tse nahanang di tlo qeta phenyane re tlo palama hodima tsona. Ba hoa ho Jehova matswelong a bona. A ba lopolla ditsielehong tsa bona. 29 re a kgutsisa A kgutsisa sefefo a se fetola moya o mosesane maqhubu a ithulela. temana ya 30 bua mantswe Ba thaba ha maqhubu a ithuletse a ba isa moo ba neng ba rata ho ya teng. ditheko tse ding di tla o isa moo lo rata ho ya teng. Mainde! Yey! Wa mana tla o isa moo lo batla ho ya teng. Ntate Motaung maqhubu ana Sho! a hlanya ya kwana le kwana Hey! mpa ba isa moo ba batlang ho ya hona teng. Ha! Ka ba tshoha momamedi ditheko tse ding di tla o isa moo ba batlang ho ya teng. Hai. Wa bona hore na o sokodisa jwang o tla o isa moo ba batlang ho ya hona teng. Wa bona o phela ka thata jwang motho ena o etsetsa favour. Ho be le setsokotsane ho be le sefefo wa fihla moo yang teng bebelere Ntate Motaung ona maqhubu onana He batho. a ba fihlisa Ye batho.
mo ba yang teng. Ntate Maina ke kopa o e bala hape mo mamedi a ko utlwa ke utlwetsitse kare ka jeno re tla ka taba e tha ke kopa ho balla yona a khutsisa sefefo a se fetola moya o mosesane maqhubu a itholela ba thaba ha maqhubu a ithuletse a ba isa mo ba neng ba rata ho ya tenga ka kata Mofokeng. Ntate Motaung, Modimo o tla o isa disefo di le teng. Yes. Modimo o tla o kgannela moo disefo di ne di re di a o kwalo. Yeah, man. Empa Modimo a o lwanela. Modimo a o hlolela. Ntate Motaung o tla o isa. Modimo o tla o isa polokehong. Yeah. Wona maqhubu ana a nahana re a ba thibela Modimo a ba nka a ba isa. A re bana ba renkilise le fihle moo ke batlang hore le fihle teng. Ntate Motaung a ke tsebe ke mang eo re buang le yena. Ya re nna ke ka hara disefo. Ya re nna ke ka hara dintho tse ngata. Empa re tlo o bolella Modimo o tla o isa disefo di le teng. Wa bona maqhubu ana a teng. Empa le Modimo o tlo nka a o ise wena. A o tshedise, a o fihle. Ntate Motaung a le teng. Yes. Maqhubu a le teng. Bibele re Modimo a ba nka a ba isa. Ba tshelela ka nqane ba fihla ho ba yang teng. Modimo a ba fihlisa teng. Ntate Motaung ha ke tsebe nna ke mang o se yona ya tswileng sefefo. Sefo tse ding empa fela e le tsela. Kapa empa le letshielo le tshelang tsela ya hao. Modimo o tlo o isa. O tlo kgutlisa sefo seo. Ntate Motaung ho na le e mong wa banna ke shebile nako mo e leng hona teng. A le e mong wa bahlankana e re tshwanetseng re ya ho yena. Ere moruti Maina jwalo ka re tlo ya ho yena mo mamedi ha ke re nke pina ena hle. The Holy Cross Choir. Amen. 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 Hallelujah. Yes, man. Yes. Jesus. Matla hae. Matla hae. O tla o tshedisa. Mo no sana hana rotatsela. O tla o tshedisa. Ba beile diterata tse hlabang o tla o tshedisa. Tla o tshedisa. Ba o tshele ka mahare. O tla o tshedisa. O tla o tshedisa. Ba o betsi dikulo le dithipa. Ke tsedi tsietsi. Oh, amen. Amen. Oh, amen. Hallelujah. Ke se sheba mahlo sera ke rola dibrele ke seditsi a ke tsaba o tobana le sona straight sera o ske wa tsaba ka se hlola sera ka mahlo a hao fela shebe seditsi. Oh, amen. Ska wa tsaba man mo mamedi ha ona motho a senang sera. Yes. Ungasabi. Ntate Maina ko fe sebaka ka kata ngwana mme. Yes.
Moiseng Makhubu hantsa etsa Yeah. dintho tseo a batlang ho di etsa a Yes. tseba hore ba fihle mo ba yang teng. Yeah. Ba bebeletse re Modimo a ba isa mo ba yang teng. Kakata. Tate Motaung ho na le monna eo ke kopang ke reporte ho yena. Ha reporte Mofokeng. Monna enwa Ntate Motaung bebele motoloka ene le mohale. Ne le senatla. Batho ba sepepa bophelong ba hae. Momamedi wa ipotsa hore na re hokae re bukeng ya baahlodi kgaolo ke 11 Tate Motaung momamedi ha ka mathela ho yona baahlodi judges Modimo sa isitse bana ba Israele a ba fihlisa mo ba yang teng re ke re fihle ho monna ena. Tswela pele moruti. Kwa mantswe yana Temana ya pele ba shebua mantswe yana Ntate Motaung chapter 11 Ere Jafeta Mokhiliadi ine le mohale ine le mora wa sotho ke khiliari ya neng a swetse Jafeta ke mana bobedi bua mantswe yana ere mohatsa khiliadi Hey. o ne a motswalletse bara itse ba le bara ba mohatsa hae ba hole ba le tsisa Jafeta ba ba ho ben Ntate Motaung Ha bathata. Jafeta le tsisa ke bana ba bo Ha. ba re ho yena ha wa bana bebeleng ere o keke wa ja le tsala ntlo ya ntataro Hallelujah. hobane o mora wa mosadi se Ha ha. tshwatsi wa sepepo Ntate Motaung tshwatsi wena Jafeta kama ho be a phutha ka mona phutha ka mane kama ho be sepepo sa ba teng bophelong ba hae Bebele bua mantswe yana temaneng ya boraro hona ba Ahlodi chapter 11 Baahlodi chapter 11 temana ke ya boraro Ntate Motaung verse 3. Momamedi ke a khola wa engola mo le nteng William Makoto ke a o bona le wena bathandwa le ro shebile kwano le Ntate Maine re na le wena hle re tsikamohelo le wena re a o bona Dineo re a o bona Mokgobo le wena Emily ro shebile tswela pele moruti. Ntate Motaung temana ya boraro di bua mantswe yana ere ya ba Jafeta o baleya ho tshaba bana babo aya aha naheng ya Tobe banna ba ne fela ba phuthela ho yena mme banna ba futua le yena Banna ba futua le yena. Ntate Motaung a baletse bana babo Ha. bana ba ba mo melekisitse ya re ha fihla naheng ya Tobe Yes. banna ba Tobe ba re a khona Ha. la monna enwa a tswa ka hara disefo le ha ile a kwela ka hare ho disefo empa neng re tlo futuha le yena Ntate Motaung disefo di le mpe ho Jafeta mohlomong Ntate Motaung ha ke bue mantswe yana Ntate ona ile a bolella bana ba bo ka yena ba mo tseba empa neng ya re ha o tloha mafeng ba moraha ba re keke wa ja mafanta tsa rona Ha. ke rata temana ya bone Ntate Motaung ka hara disefo tseo that's why bua mantswe yana ho ba Ahlodi chapter 11 Haisa bana ba Amone ba futuela ba Israele. Ntate Motaung ha isaisa Ha. o ska ba nahana hore Ntate Motaung nako ha e tsamaya nako ya nna ya tsamaya Jafeta ntse le ka hara sefefo a sa tlohile ho bana babo temana bohlano bua mantswe yana Baholo ba Giliate ba lata Jafeta naheng ya Tobe. Tlo o be hloho ya rona re tle re lwantshe bana ba Amone.
ntate Motau disefo tse ding di tsupere promotion ya hao. Maine. Disefo tse ding di tshwere phahamiso ya hao. O tloha molata ba reng ho yena. Ba re tlhogo ba hlooho ya rona. Jafeta ke nnete o tsamaile o le mokopa-kopa. Empa tlhogo ba hlooho ya rona. Jafeta mamela hantle re entse phoso. Ntate Motau nka re ka etsa sehlooho se reng disefo tse ding di entse phoso. Yes. Di entse phoso re di fa wena ho wena. Empa le mo tsebe hore disefo tse ding di ka o sebeletsa. Ya eba phahamiso ya hao. Batho ba bang ba kgahlano le wena ba ka o sebeletsa. Ya ba mo le mapila phahamiso le hlahang. Maine o reng? Jafeta ntate Motau Jafeta ha. Yes. O ba le tsena eng ya tobe. Empa le promotion e hlaha moo a tswang teng. Sure. Ha ba mongata ba tshwere appointment letter. Ya re ho yena ha re kgone ha re siile. Ha o siya re ketela a tshwere. Ba mongata ntate Motau a le naheng ya tobe. Ba re tlhoho wena o tlo tla dula le rona. O be hlooho ya rona ntate Motau maphami disefo tse ding di ka o nyolla. Yes. Batho ba re ba o bua hampe a tseba o nyolla. Batho ba re ba o kwalla mamati a tshwana le lemati le betere ho feta leo. Batho ba re ntate Motau ba ema ka pele ba etsa kgokanyana phele a tsena ba tse ntho ya o sebeletsa. E ba temana ya leshome lena le motso o le mo 11-11 ke shebile nako 11-11 e ba e bua mantswe yana. Re ka ho Jafeta mme setšhaba sa mme ya morena le hlooho ya sona mme Jafeta a phetha mantswe ya hae kaofela pela Jehova Mitspe. ntate Motau utlwa jwale ha o shebala e sereng ho 11. Ya ntshosa. E re mme setjhaba sa mme ya morena le hlooho. Ntate Motau disefo tse ding di tshwara double portion. Disefo tse ding di tshwara double elevation. Ya eba morena le hlooho. Gore ha busa mentswe la hae. Ba mamela re na hore ntate Motau nako ena e seile. Empa disefo di ya re sebeletsa tse ding. A ko tshwara hanyane mo ntate Morutebaile mo mamedi motle ke a tseba ho mo leng teng ha ke tla bo mabenkeleng ke kutlo tshesa phephi ngwane se re lokela go lefa mona maine a tsebe ho tla kakata metsotsong e 10 e setseng ho tloa mona ke ya mabenkeleng. COVID-19 e na le lentswe mme e le mosa tjena. Dumela monghadi Mofokeng. Ka kopo lemoha hore kopanong e tlang ya ba lelapa la hao moo bohle le tlabeng le thabile le jaha monate ha le keteka dilemo tse 60 tsa mme wa hao le nna ke tlabe ke le teng. Ke tla le Lucia mosadi yane ya neng a phehela kgaitsedi ya hao moketeng wa hae bekeng e fetileng. O ne ile pata malome wa hae Joe mme ba bangata ba neng ba le moo ba kula. Yena ha se bontshe ho kula empa haufinyana ke tla itlhaisa a tsebo ho ke jwang. Ke ne ke mpa ko le mosa fela ka bomaki. Sure. A pule stylish ke a bona mona re abetse mkhwanazi Daisy Mohlakwana Matsidiso Phahla Susan Majwang difufo tse ding di a o nyolla di a o sebeletsa ke a bona Moruti Van Lehlo ke a bona hle Nontombi Kaise Mbuli Malebogo haleo Paul Dredd Noma T Moratwe lo wena ko shebile Julia Mukubunga no Zezwe Mako Bathunga William Kagiso Mackenzie Sisoko di butseng ntawe. Hello there dumela ngwaneso Ntedise Nhlongwane busisiwe moyo Madintjana Selepe Tshepo Lebuso Mudungwa Masakala. Hello there Joseph Mashabane. Samsung Galaxy J4 Core ka 2399 ka ho MTN pay as you go. Bobedi di tla le 500 meg YouTube bundle
250 megs WhatsApp mmoho le 100 megs ya anytime data kaofela mahala kgwedi le kgwedi dikgwedi tse tsheletseng Ke na le wena. networking e tlhommeng pele Afrika Borwa di fumaneha mabenkeleng a Yes. MTN Modimo o etsa hantle. ho na le dipehelo Au sireletse all the time. MTN All the time. Ha re shebe kwano na o setho sa mokgatlo wa lepato kapa setokofele. Na o batla hore mokgatlo wa stokfele kapa wa lepato o ntlafale o hole a ko shebelle ke Zaka o SABC 2 ka la bobedi le leng ka 9:30 hoseng le ape ka Sontaha mantsibuya ka 11 o'clock. Bona ka mo Zaka e thusang di stokfele le mekgatlo ya lepato ka teng. O ikopanya le ke Zaka, romella molaetsa wa hao ka SMS ho 47607 47607 ke Zaka le tlisetswa ke SABC Education Television. SABC Education enriches your minds, enriches your lives. E re motsotsong ona ke re ntate Maine mosebetsi kwa hao. lenaneo lena difefo tse ding ha di tlo bolaya ya o sebeletsa sebeleditse jase a batho ba nka ke motaong difefo tse ding di ka ba tsawisa le mono sa hopola o fitlha teng Moruti fefo tse ding di ka beha mo tshare ha o re phapa o fumana hore ka bo sa 50,000 ne se ka diteng ya hle fumana ntho tse ba ka bo sa di fihlela ho ja ne se ka diteng ka o ja tseba re tshwanetse re kene tsatsi la ka jeno matlana bukeng ya diketso matlana bukeng ya diketso ke tswile nako mo e leng hona teng diketso kgaolo ke ya 27 diketso 27 momamedi e ya o diketso 27 re ya ditabeng tsane tsa letsatsi la ka tseno tseo ntate Maina re fang tsona jwale beke le beke ha o sheba nomorong ke 870 diketso ka di batla bo 870 man jwale mpha diketso tsa bapostola e re ke bona re ho yana ntate Motau ke 27 re ya mo no pet amen Kamana temana ya leshomela na bemetsime ra re Paulus le ba tlamoa ba ya Roma bua moruti Maina etene re jale moya wa borwa ha o ala o foka butse ba le kanya ba ne ba se ba bone se ba se ba bone so ba se phehelletse mme ba tloha ba sika le kretempa ho no so ka e hatswa moya wa sefifo Vector 7 bua mantswe na ntate Motau ke shebile nako bone teng re itse ka bosiba le shobele metsemene ha e tswamane le manle wa tla Adria bo haring ba bosiba ben ba sikepe ba lekanya go ba re re atametse le fatshelele ke rata mona ntate Motau motho bona hore se bo tse di ka uisa bona sana hana ke mana ya 39 bua mantswe na re ya re ho bane ho se bana ba sa tsebe le fatso bana ke le empa ha ba tsadi ma ba bona ko ye na le sabat se sa ba itsa mo bana ba sa tsebe mo mamedi ka jelle na ke le tsatsi da bobe re kgweding ya borobedi ntate Motau nomoro ya borobedi e hlalosa a be ya dintho tse ntjha nomoro ya borobedi ka tsele re bitswa chat kaneo ya dintho tse ntjha ntate Motau e re ke kgutlele mo ka dile lenaneo teng o itse o ska tshwara tikete ya kgale wa nahana o tla tswela pele ka yona Maine o tshwanetse ho e lahle hallelujah Genesis kgaolo ke leshome le metso e supileng Genesis chapter 17 nako ha e sa le yona ntate Motau verse 12 e bua mantswe ana e re ngwana ya matsatsi a robile mmeno e mmedi ya nang le matsatsi a 8 haralona a bolotswe bua hai Genesis 21 verse 4 e bua mantswe ana re Abraham a bolotsa Isaka mora hae mohla a nang le matsatsi a robile mmeno e le mmedi e leng 8 tshesa ka mo modimo a mo laetseng ka teng ntate Motau
nakong ena eo Abrahama a bolotang Isaka ka yona. Ho na le dintho tseo Isaka a tshwanetseng ho arohana le tsona. Ho na le ntho tseo Isaka a tshwanetseng ho hlobohana le tsona. Ho na le ntho tseo Isaka a tshwanetseng ho di kgolella. Yes. Ntate Motau hore re kgone ho tswella pele bophelong bona. Nomoro ya bo 8 e re ho na le ntho tse tshwanetseng ho kgaohana le tsona. Ho na le ntho tse tshwanetseng ho di tlohella. Ke a tseba Ntate Motau ke bua jwalo ka moruti wa Mosotho. Yes. Mme Ntate Motau mona Bebele ha e bua e re Abrahama ho na le ntho tse tshwanetseng hore o di tlose. Hallelujah. Hore taba tsa hao di tle di tsebe ho loka. Yay. A ke tsebe ke mang e re buang le yena hoseng. Hey. Haeba o batla taba tsa hao di loke. Yay. Ho na le ntho tse tshwanetseng ho di lahle. Amen. E ska ya ba karolo ya hao. E ne e le karolo ya hao. Empa kgweding ena ho ya pele ha e tshale karolo ya hao. O tloha mona ho ya pele o di behella ka thoko. Hallelujah. O tloha mona ho ya pele o a di ngala wa di furalla. Yes. Hobane ha ntse di nkeng o keke wa fihla moo Ntate Motau nkare nka be ke tsotso ya le moyeng. Hey. Hobane taba ena e tibile haholo. 8. Modimo hore ho na le ntho tshwanetseng o arohane le yona pele. Yeah. Hore o tsebe ba selekaneng sa ka. Hallelujah. Ho na le ntho tshwanetseng ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Difefo tse ding ha di tlo re bolaya. Amen. Empa di tlile re sebeletsa. O ile wa kgutsisa maqhubu bukeng ya Tesalonika kapo bukeng ya Tesalonika 107. Modimo wa ka Bibele re wa fetola maqhubu moya sefo ya eba moya mosesane. Ya ba wena wa banka o ba isa mo ba tshwanetse go ya teng. Amen. A go re fihlise Modimo wa ka re tsebo difefo tse ding. Re tshwanetse re ke ra bua ka difefo empa re bue le difefo. Tsona Morena Jesu re a leboga ntate. Amen. Ntate moruti maine jwale ha so kwala o re 8 ena e emetse re motho a change ticket a change ntho tsa hae. We lashe yeno o nke ticket eo. Ha. Yena e ke ya fishisa. O bontahlele ho kgenetse moruti. Ntate Motau ha go lashela o kgenetsere letsatsi la borobedi ka hare kgweding ya bo 8. Ho na le ntho tshwanetseng o e lashe. Kgobohane le yona. Ho qeta ho e lasha jwale ke hona o tla mamati a tjhabule. O tlo ntho tse di kwala go ba ntse ke tshwere ntwe. Ntate Motau. E tshwara ona temmo. Ke a leboha moruti maine mo mamedi e re tshware mona ntate moruti o sa le teng kwano. Sala hantle ngwaneso ezolile Victor ke a bona ntshidise nhlongwane le tranquility le kokoletso le boipelo le wena Joseph Search Phumeza ke na le wena hle le Mpho Khwete wena Person Search le wena ngwaneso mona Madox Dupi Pule Victor le wena Jabulele Martin Small Boy le Kolwane le Ntediseng a Hlongwane ya ba mantswa monate o thokozele nhlapha o skekete Thabo Thibo Touch Motaunga Lucky Mutichwe le wena Kate Makhowe le Nomsa Mapulenyane Sasa le Mary ke le shebile ka nnete ke a le bona mmoho le wena Dineo Mafoka Dineo dumela hle le wena Tshepo Mokobo ke a bona hore amen lisa le wena o itse hallelujah makatekele mabuse Ntebo Marumo le Hlonono le Role Ditjhaba le Thandiswa Sibandakhatsi le Malebogo Still Khaetswe le MJ le Kalakala ke fella mona modimo ha le etse hantle ka o fela lona ba bileng le rona ka jeno amen and amen and amen and amen and amen palesa se falane amen lo wena DJ Peki le Primly Nonhlanhla Madonsela Kensane Tau lo wena le
Seo Moteko o so itse amen ngwaneso le wena Khaila Lephallo le wena Bonolo Jewel o itse amen opa sa o so itse hallelujah Tshepo Moremi amen le wena Angie Hlebathunga Timna Mashapa amen Nice Man Matiem le wena Nicholas Makhele Julian Dlovu ke ananela kana go tsohle tseo le dingolanga ke ananela buti ha ne se ka lona e ka be re se mo re lenteng modimo a le tsantle le ba le lapa la lona a hlononofatse le bana ba lona a hlononofatse le moloko o tlang modimo kana go tsohle a dule a tsama le lona a le romelle mangelo ya romele dikerubi me le dirafime di tsamae mo le lona amen and amen and amen and amen salang hantle.